الورى مهتفا وأسدا يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وجمع من الشمل ما تفرق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد واسلم وسهل ما قد تعوق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يمشاق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الغني سلطانه الواضي برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مدد وتغشانه لقلها القريبا وتوالى عليها علما وبسط له من فيض المنة ما جرت به في أقداره القسمة وأرسل إليهم أشرف خلقه وجلاته رحمة خلقت إرادته الأزلية بخلق هذا النبات المحبوب فانتشرت آثار شرف في عوالم الشهادة والغيوب فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من هدرة الإحسان سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتأثرت بوجودها أناف الوجود وترزت برد الأوالي بكراز التكريم اللهم صل وسلم وتسليم على سيدنا
عنك وإبليس الضلال فأسلمه بالأقوال فانتصر بيوم المؤمنين إلا من سوابق فضل الله على الحكيم صلى الله عليه يا قلبي سرور كالنوالا بحبيبي عقل جل من شرف الوجود بنوره وما حول ظلته والجمال وترقى منه على مقام وتنبيه وتعالى أهل العيون في مثل البشر لم يجيهم ضلال ومعلما قلبه في سوره وكمالا سبحان الذي يفرز من حضرة الامتنان وعجز عن وصف اللسان ونحال بالتعامل مع دين الجنان انتشر منه في عالم الخطوط والنفور فلا وجود له يموت فتبارك الله بالله الكريم فشرت آياته في ذكر حكيم بإشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم لمن كان يهدي البشار وكل قلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم وصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تملأ اللسان عما وتفيض الجنان مستحقرها والإذعان تسكت بها كالصدور من إيمانك وعيد وتلو عليك تصديق الشواهد أشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد في قوله وفعله ومن بعد الله يعبد به لحقه من ظلمه ونفر رسول الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصر به من الأمة بشر كثيرا فكان بالمرسلين سراجا وكفر منيرا فآدم ذكر الله عن البشر ومعه سعها حين انكسر سرها للأحياء اللهم صل وسلم كجل صلوات وجمعها وأزكى التحيات ومسعها على آدم الذي وفى بحق العبودية ومنزلتها دائمة الكمال وقامت الربوبية ومحمد الله وقل عليه وآية الجمال السلام فينبغي في قلبه وسر تعلقه به وحبه ويكتب بها كولاية المجد وحفظه وعلى آله وصحبه الذين ارتضوا سوة الخلق بقربه ونفي الرشد بالعصر به وحبه هذا الرحمن اللهم صل وسلم
صلاة تسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل وسلم على سيدنا
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، وانفلق الصيد بالتصوير بالعالم المطلق الكبير عند مآل مشهود بالعين، عاون لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون بالأصنام الكريمة والبطون، وما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة، وهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه يتشرف به موت استقراره وموت خروجه، وقد قلت الأقدار الأزلية بما قضت، وظهرت من سر هذا النور ما ظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاكرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حيا أفكاره نوره وبار، فتعلقت همة الراكب بهذه الحروف بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور والعروف، وإن كانت الألسن لا تفي بعشر الشارع في ذلك المنصور تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور، إلا فأنا نعرف الأقلام كالشؤون خير الأنام، ولكن السبيل لا تأويل ما حمده من سر أشرف المخلوقين،
وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عمنا وبقيت رايته في الكون منشورا على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة ولعل الله يلقى المتكلم والسامع ولعل الله يقوي المتكلم والسامع ولعل الله يقوي المتكلم والسامع ويدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتطوفان بروح اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد أهل للقلم أن يخط ما حرمته فيه الأنامل مما استفاده الفقر من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي عشب السمائل وهنا حسن أن نثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار إذ تشرف بكتابة القلم والقرطاس وتتنزه في حبائبه الأسماع والأبصار وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه السورة فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم وبه يفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في العباد وقد تعددت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية فاستدعت هذا النور المبين أسباب وبطون من شرفته من العالمين فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى وصلته يد العلم القديم إلى من خصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم أمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمت عرشها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصوتها حملته برعاية الله كما وضعتها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عيدا وانتظر الشهر بعد شهر من حمله وقرب خروجه إلى عالم الشهادة لتنبت على أهل هذا العالم قوات فضله وتنتشر في هذا اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد رؤوف
الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه يا سيد السادات يا يا سيد
والمعصومون والكون كله يسري ويفسد في سرور وأخواتها بكل ظهور شرائها الأسرار والغيوب متشوقة إلى كنوز متشوقة إلى الأموال والكنوز وكل دابة لقريش نص أنبا وذلك الإشارة وما منها من أمرنا في ذلك إلا أسيرها مما نشاء ولا يزال السماوات كالأرض خلق الأرض ولا خلق الدنيا والمسيح الإنسان الطور والمحيط والطور فأشرق الملك واستغفر بالحكيم السماوات والأرض فيها الكريم ولا تضامن الإله على أمر الوجود تسير وتسير الملائكة كمشير
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحيا رسول صلى الله عليه وسلم من بطن أمه فبصر كان ترفع إلى السماء وفيا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على نجمه والسماء. وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين. وموضع ولادته وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مقتولا مقطوع السرة فولت ذلك لشرفه عند الله أي القدرة. ومع كنوزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب. ومن على عبد الرحمن بن عوف عن أمه الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهنى فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. قال لي الشفاء فانظر له ما بين المشرق والمغرب حتى نذهب إلى بعد فصول الروم. قالت ثم ألبسته أطيته فلم أنشب أن وشيت ظلمة ورؤوته شعيرة عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال من المغرب. واسفر ذلك عني ثم عاودني الرعب الظلمة والبشعيرة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المغرب. قال إلى المشرق. قالت فلم يزل الحديث مني على ذلك حتى ابتعثه الله وكنت من أول الناس إسلاما. وقد ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم الشرف عند مولاه وأن عين عنايته في كل حين ترعى وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. وسلم الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم بمحاسن الأخلاق بما تجيء عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا أولهم إلى مكان الأخلاق سبقا أوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الملك السهل واللفظ المرتوي على المعنى الجازم إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. هو له الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي تصعد بها فرائس الأخيار من البرية. ومن نشيطه تعطرت الطرق والمنازل وبعفو ذكره تطيبت المجالس والمحافل.
وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصيات، وما من خلق في البرية محمود إلا وهو مطلقا عن سيد الوجود. أجملت في وجه الحبيب وشأنه ولو العلا في مجده ومكانه، أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نفسها. Lain kali kalau ini dua nyala matikan satu. Dia kalau dua jelek, terus satu aja. Tadi dua kayak gini. Tadi begini, salah. Pencet ini nah. Satu aja ya. Kalau dikasih Caka Lukman dua langsung pencet aja jadi satu aja ya. أحسن مني أن أمسك عدة الأخلاق في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحصل الختم كما يحصل التقدير، وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. أن تقابل المغضبان
أن تقابل قرباننا بالقرآن أو سنة السيد المسار أما أهل المأمن وتجعل المناصر وحبيب ووزراء وعلى بركة وشرف بجهته وأولادنا ووالدنا وعلى فطرتنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنين جميعا وعلى درجة المقافين وأقطارنا مشهورا وعلى المسلمين والإيمان جميعا معمورا معنا ومسرورا واشفنا كربة المكروبين واهدي إلينا المدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واغفر شر معتدين والظالمين وابسط عنا لولد الحق في جميع النواحي والأقطار وإلهم بالتأييد من عندك ونصر على معاند من المنافقين والكفار واجعلنا يا رب في حسن حسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في حسن حسين من جميع البلايا واجعلنا يا رب في حسن حسين من جميع البلايا وفي حفظ المكين من الذنوب والخطايا وأنجنا في عمل طاعتك وصدق في خدمتك القائمين وإذا توفيتنا فتوفنا المسلمين والمؤمنين واختمنا إنك بخير أجمعين وصل وسلم على حضرة الحبيب المحبوب يا جلسة الغرام والقلوب وعلى آله وصحبه ومن ينصر ويغفر لنا الحمد لله رب العالمين. Sebelum dimulai ceramah, ada pemberitahuan bahwasannya tanggal 29 September kita insya Allah dengan izin Allah kita akan mengadakan maulid besar yang akan diadakan di Pendopo Citra Niaga. Nah, di depan situ, insya Allah kami masih mengusahakan izin-izinnya. Karena itu kami selaku tim Majelis Ta'lim Al-Mubarakah malam hari ini akan membagikan amplop. Jadi sumber seikhlasnya aja, berapa yang ikhlasnya di amplop malam ini biar bawa beli ke rumah. Nanti di minggu depan bawa sini lagi. Nah, bawa sini tinggal di rumah. Para ibu yang ada di kotak kawinan orang tambah lagi. Jadi bawa ke rumah dulu. Nanti besok akan kita ambil minggu depan akan kita ambil lagi. Mana ketemu bagi ini? Mana? Ketemu lagi. Dekat mana tuh? Malam Selasa berarti. Iya, malam Selasa sama ini juga. Oke. Waktunya memang malam Selasa sudah. Bantu. Tanya isinya mana nanti satu aja kita kayak perwakilan kami bini aja. Oh, jual amplopnya. Oh, ini. Oh, pedih gas dia. Rp1.000 kalau Pak. Nah, langsung.
Dan bismillahirrahmanirrahim. Tes 1 2 3. Jelas saja kalau ibu-ibunya di luar jelas saja lah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama ni'matal iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa qudus salam wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sahibul syarafi wal ihtiram. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi hadzal maqam. Amma ba'du. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dikumpulkan kembali di Masjid Al-Mubarak yang kami hormati para suku Jatilaniaga, khususnya Bapak Haji Warsono dan juga Bapak Haji Lani dan juga para asatid dan para habaib dan seluruh hadirin dan hadirat. Mudah-mudahan ketika kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa kita, Allah Subhanahu wa taala angkat derajat kita, Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala masih terus-menerus memberikan kita rezeki. Di dalam surah As-Saba ayat 39, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifu." Apapun yang kamu infakkan, apa kata Allah? Fa huwa yukhlifu. Paham dari firman ini? Ya Allah, wa ma anfaqtum min syai'in, apapun yang kamu infakkan daripada sesuatu, fa huwa yukhlifu. Allah yang menggantinya. Kenapa Allah berfirman seperti ini? Supaya ketika kita berinfak, kita ini tidak takut kehabisan duit. Ya Allah, di dunia memang masalahnya satu aja. Duit. Orang membunuh diri gara-gara apa? Duit. Itu aja. Sana sini orang mencari duit. Ini bukan dari hadis, bukan dari kalam ulama, tapi Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahwasanya apapun yang kamu keluarkan, kamu infakkan daripada sesuatu, daripada hartamu, apa kata Allah? Fahuwa yukhlifu. Allah yang menggantinya. Dan gantinya jauh lebih banyak dan jauh lebih baik. Makanya kata salah satu ulama, man qasamalun bisadaqah, tidak akan berkurang harta itu dengan sedekah. Bal yazdad, bertambah terus. Semakin pian sedekah, semakin banyak bertambah terus. Coba bayangkan hati orang ahli sedekah kayak mana? Kayaknya. Kenapa? Fahuwa yukhlifu, Allah menggantinya. Nah itu. Seandainya sudah Allah tegaskan apapun yang kamu keluarkan, Allah menggantinya. Kita masih ada di dalam hati kita ini takutan dengan bersedekah. Tandanya apa? Di dalam hati kita ada penyakit hati, namanya apa? Pelit. Namanya bakhil. Di dalam kitab Ihya Ulumuddin juz 3 halaman 209, di sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, as-sakhiyu jahul, orang yang dermawan dia jahil. Dermawan jahil. Apa kata Rasulullah? Ahabbu indallah, lebih dicintai Allah minal 'abid bakhil,
daripada seorang hamba yang rajin beribadah tapi dia bakhil, dermawan tapi jahil. Lebih Allah cintai daripada seorang hamba yang rajin beribadah, sembahyang subuh, habis salat subuh mendengarkan ceramah lagi, habis mendengarkan ceramah lagi, salat isyraq, habis salat isyraq, salat duha lagi, sampai zuhur lagi, salat kuliah zuhur, salat ba'diyah zuhur. Luar biasa ibadahnya sudah, tapi dia bakhil. Ahabbu Allah, lebih Allah cintai. Di dalam kitab Kasyful Khafaf lagi juz 1 halaman 450 Rasulullah bersabda bahwasanya apa? As-sakhiyu qaribun min Allah wa qaribun minan nas wa qaribun minal jannah wa ba'idun minan nar. Orang yang dermawan qaribun min Allah, dekat dengan Allah. Selain dekat dengan Allah, qaribun minan nas, dekat juga dengan manusia. Kalau tak memimpin di sini, Pak Bu, kalau tak memimpin di sini adalah yang tidak suka dengan orang dermawan. Adalah orang dermawan di mana aja pasti dicintai orang. Orang kesulitan, nah dibandingnya duit. Ya kalau apalagi ibu-ibunya bisnis suami dermawan. Ya kalau kan minta mamanya, nah kalau luar tahu laki pian. Orang dermawan dekat dengan Allah, dekat dengan manusia. Qaribun minal jannah, dekat dengan jangan yang mana tapi jangan yang di warung situ lah. Nah, ini lain jangan itu dekat dengan surga. Jadi orang yang dermawan dia dekat dengan Allah, dia dekat dengan manusia, dia dekat dengan surga. Ba'idun minan nar, dia jauh dari neraka. Kayak mana kada jauh dari neraka? Nah, memberi ke orang di dalam orang ya Allah, semoga panjang umurnya, semoga dosanya diampuni. Memberi ke orang didoakan lagi, ya Allah lancarkan rezekinya ya Allah. Ya Allah. Memberi ke orang lagi, doakan lagi ya Allah. Apalagi berinya keturunan yang banyak ya Allah. Doanya ada. Tapi kalau orang bakhil, apa aja Rasulullah, orang yang bakhil ba'idun minallah, jauh dari Allah, ba'idun minan nas, jauh dari manusia. Manusia mana suka lawan orang bakhil? Hah? Orang bakhil aja kan ada kalau orang bakhil lah kan? Apa yang ada bakhil? Nah, jadi orang yang bakhil dia jauh dari Allah, dia jauh dari manusia, dan juga jauh dari jannah. Jannah pun ada sudah orang bakhil tahu. Jannah surga maksudnya. Jauh dari surga, wa qaribun minan nar, dekat dengan neraka. Tuh. Ada sebuah kisah di dalam kitab Anisul Mu'minin bahwasanya ada seorang suami istri. Jadi suami istri lagi makan di hadapannya ada ayam, ada paha ayam, ada dada ayam, apalagi punggung ayam. Siap makan sudah. Sekalinya pintu rumahnya ada yang mengetok. Ada yang mengetok. Jadi bibinya tuh ada yang minta barikin sebuting, ya Allah, bari sepotong dan bapak juga. Jawabnya, tidak usah. Apa namanya? Usir lagi. Namanya bini tak ada dengan laki. Jadi diusirnya orang minta itu. Suatu saat lelaki itu
dia jatuh miskin. Perusahaannya bangkrut, kerjaannya bangkrut, jatuh jadi miskin. Baik. Akhirnya apa? Bininya pun diceraikannya, sudah hidup sebatang karanya lagi. Jadi bininya sudah diceraikannya, selesai masa iddah, bininya ini kawin lagi dengan laki-laki lain. Sudah kawin dengan laki-laki lain. Pas lagi makanan juga, lagi makanan, ada yang ngomong tok. Jadi bininya, apa ada? Tuh ada yang minta. Badai kan? Jadi laki yang kedua ini, bungkuskan nasi sebungkus badai aja kayaknya. Sudah dibungkuskan, pas dibuka pintu rumahnya, tahu apa yang minta siapa? Yang minta lakinya yang pertama itu. La ilaha illallah. Habis selesai membalik, bulinya ke lakinya yang kedua menangis. Kenapa? Pian nangis sayangku. Oh, saya. Kan hanya apa bikin sini? Masih panas-panasnya lo. Kenapa pian sayangku? Tolong pian yang minta itu siapa? Yang minta itu adalah lakiku yang pertama. Lalu jar lakinya ini, tolong aku siapa aja? Yang laki kedua ini. Tolong aku siapa? Aku ini yang minta dulu di rumah kamu yang kamu usir. Nah, itu jadi takdir Allah Subhanahu wa taala berbeda-beda. Tapi bagi orang yang dermawan itu selalu dapat doanya kaum muslimin, sehingga Allah mentakdirkan kepada dia takdir yang baik. Ulun beri contoh, misal ada kambingnya nih hidup di ladang rumput yang luas luar biasa. Di situ ada sungai, ada ladang rumput subur. Kira-kira senang kambingnya lah. Senang kalau itu surga buat kambing sudah. Makan rumput sesuka hati, minum sesuka hati. Cuma masalahnya satu. Masalahnya kambing itu kada bisa selera. Kira-kira kambing itu hidup ke mati? Mati. Kenapa? Masuk terus. Nggak ada keluar. Ayo. Akhirnya apa? Kumpul di perut. Akhirnya mati. Kayak itu juga harta kita baik. Masuk kita cari terus pagi, mencari siang, mencari, masuk terus, babak penuh sudah. Akhirnya apa? Mati di rezekinya habis sudah. Bangkrut. Kenapa? Karena tidak ada dikeluarkan. Makanya zakat itu bahasa kotornya itu adalah kotorannya harta kita. Itu zakat itu. Tapi zakat itu wajib. Sesuatu yang wajib di dalam kitab Bidayatul Hidayah ini. Biar berdagang ada modal, ada untung. Wajib, sesuatu yang wajib kayak salat lima waktu, zakat, puasa Ramadan, itu namanya modal masih. Kalau pian mau lebih dekat dengan Allah, pian harus ada untungnya. Apa untungnya ini? Untungnya itu pian sembahyang sunnah, itu untungnya. Pian bersedekah, itu untungnya. Nah, untungnya jadi ada modalnya, ada untung. Pian berjualan modal aja, ada untungnya, mana rasanya? Nah, ada nyaman juga. Nah, kayak itu. Jadi hidup kita ini jangan pelit banget. Apalagi pelit dengan Rasulullah SAW, jauh lagi itu. Nah, di dalam kitab Sahih Bukhari, hadis nomor 5101, di sana ada kisahnya Abu Lahab. Bin Abu Lahab lah. Abu Lahab ini adalah pamannya Rasulullah SAW. Pada saat kelahirannya Rasulullah,
Abu Lahab ini senangnya luar biasa. Saking senangnya beliau ini memerdekakan hamba beliau yang namanya Suwaibah. Dimerdekakan. Saking senangnya, senang dengan kelahiran Rasulullah, dimerdekakan hamba beliau yang namanya Suwaibah. Tapi akhirnya cuma sayangnya Abu Lahab ini dia tidak beriman dengan Rasulullah. Sampai apa? Turun ayat namanya apa? Allah tabbat yada abi, celakalah Abu Lahab. Padahal seandainya Abu Lahab itu mendustakan Al-Qur'an, mana jawabannya? Kayak mana caranya? Caranya kayak gini. Ketika turun tabbat yada abi lahab wa tab, firman dari Allah mengatakan bahwasanya Abu Lahab itu celaka. Abu Lahab itu masih ada, masih hidup. Kayak mana caranya mendustakan ini? Inya beriman. Inya masuk Islam berimannya kok. Maka ayat tabbat yada ini tidak berbukti. Ayo, cuma namanya firman Allah langsung dari atas sudah. Langsung dari Allah Subhanahu Ta'ala, tidak ada dusta. Sudah ada firman-Nya, maka tidak bisa dirubah lagi. Abu Lahab yang kafir tetap akan menjadi kafir sampai dia meninggal. Ketika Abu Lahab meninggal, ada keluarga beliau yang mimpi melihat Abu Lahab ini dalam keadaan yang sangat buruk sekali. Dia tanya, "Wahai Abu Lahab, apa yang kamu rasakan sekarang?" Jawabnya Abu Lahab, "Satu aja kesenanganku untuk sekarang ini. Apa? Aku setiap hari Senin dapat banyu minum itu aja." Kenapa? Karena ketika lahirnya Rasulullah SAW, aku memerdekakan budakku. Itu aja. Tidak ada yang lebih aku senangi daripada itu. Makanya jadi Imam Al-Hafidh Syamsuddin Muhammad bin Nasir Ad-Dinisi dalam kitab Fawaidul Mukhtar halaman 122, beliau berkata, Abu Lahab yang jelas sudah dikatakan dalam Al-Qur'an celakanya, dia mendapatkan minum setiap hari Senin karena berkat senang dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana jika seorang muslim yang seumur hidupnya cinta dengan Rasulullah, dan juga dia mati, dia meninggal dalam keadaan beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Karena itu kami memberikan amplop itu tujuannya apa? Tujuannya supaya pian itu mendapatkan bagian daripada senang atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi, seikhlasnya aja. Enggak usah 15 miliar, enggak usah. Kebanyakan kadang habisnya secukupnya aja. Ulun sisa 100.000 lagi duit ulun roy. 1.000 rupiah aja. Abu Lahab ketika lahirnya Rasulullah senang, bukan cuma senang, membuktikan kesenangannya dengan apa? Memerdekakan budak. Kita sekarang ini setahun sekali aja. Setahun udah 15 miliar, udah usah. Cukup saja, seikhlasnya aja. Setahun sekali ketika Rasulullah lahir, kita senang. Apa kelakuan kita, apa tindakan kita dengan senangnya kita kepada Rasulullah? Mengeluarkan harta kita dengan kita bersedekah. Nah, itu cara seikhlasnya aja. Mau 1.000 kah, mau 2.000 kah, sembarang pian aja. Jangan 15 miliar, jangan kebanyakan. Rumah lu gak ada cukup soalnya. Tapi ulun ketakutan kalau bila jadi miskin berinfaknya Allah. Itu di dalam surah Al-Baqarah itu sudah dikatakan oleh Allah jauh-jauh hari, apa? Asy-syaitanu ya'idukumul faqra. Syaitan itu sudah menakut-nakuti kamu dengan kefakiran. Biinfaq, miskinkan kamu. Makanya kalau ada duit, langsung masuk amplop, langsung kunci amplopnya. Jangan dibuka lagi.
Tapi yang buka itu tampil lagi itu kan. Itu setan tuh misi mana? Nah, menyiapkan kepada kamu, ayo kamu bin infak miskin kamu hati-hati. Sudah masuk 1 juta sudah umpamanya. Nah, berjalan waktu ya Allah. Ini butuh juga karena skincare lah. Nah, beberapa habis sudah ada mau tampil lagi 100.000. Kayaknya ini soalnya dosa kalau kau bangga 100.000 lagi tampil. Nah itu asyaitan yang ayyukumul faqsah. Syaitan itu menakuti kamu, persiapkan kamu kepada kefakiran. Jangan kamu bersedekah. Kenapa? Karena nanti kamu akan menjadi fakir. Sedangkan para guru-guru kita, para awliya sholihin mengatakan, "Man khasama bis sadaqah," tidak berkurangnya harta dengan sedekah. Bal yazad, tapi bertambah. Bal yazad, tapi bertambah. Bal yazad, tapi bertambah. Apalagi kita bersedekah karena kita senang dengan kelahiran Rasulullah. Bah itu berkahnya luar biasa Pak Boy. Ya, mudah-mudahan kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 56. Halaman 52 nomor 56. Jika lupa memakai siwak di awal sholat, apakah boleh memakainya di tengah-tengah sholat? Jawabannya boleh dengan syarat memakainya dengan gerakan yang sedikit atau melakukan dengan gerakan yang banyak, namun tidak berturut-turut. Nah, taib nomor 56 adalah bagaimana caranya jika nomor 56 jika lupa memakai siwak di awal sholat. Siwak itu sunnahnya di awal sholat. Kalau ketika kita mau sholat, sebelum memakai siwak sebelum sholat kita memakai siwak dulu. Karena ingat sekalinya, kebanyakan pikiran, hutang belum terbayar-bayar lagi. Sekalinya sembahyang, sudah di tengah sembahyang baru ingat, ya Allah kadang pakai siwak, keruginya. Nah, lalu boleh kan kira-kira di pertengahan sholat itu, nah ketika dia ingat dia memakai siwak. Nah, jika lu mau memakai siwak di awal sholat, apakah boleh memakainya di tengah-tengah sholat? Jawabannya boleh. Boleh memakai siwak di tengah-tengah sholat, tapi dengan syarat memakainya dengan gerakan yang sedikit. Karena yang membatalkan di dalam sholat itu gerakannya 3 kali gerakan berturut-turut. Berturut-turut itu kayak mana gerang? Buka di dalam kitab Takhrirat Sadidat. Maksudnya berturut-turut itu kayak ini, nah itu berturut-turut namanya. Tapi kalau kayak ini bang, kayak ini stop dulu kita. Kayak ini lagi stop dulu. Nah, sebagian ulama memberi jedanya itu seperti apa? Memberi jedanya itu seperti surah Al-Ikhlas. Dan membaca surah Al-Ikhlas berapa detik? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Berapa detik itu? 6 detik, 7 detik. Kalau anggaplah 7 detik seumpamanya bergaruk saya berdiam 7 detik. Satu sudah, kalau ketika yang sudah berdiam 7 detik itu kembali ke awal lagi, bergerak lagi. Satu lagi itu lain jadi 2. Tapi kalau biar gini 1 2 1 2 kayak itu. Tapi kalau biar set kayak itu aja 7 detik itu baru 1 set, sudah kembali ke 1 laginya. Nah, kenapa? Karena tidak berturut-turut. Jadi berturut-turut itu apabila kurang daripada sekedar membaca surah Al-Ikhlas itu. Baik.
dengan syarat memakainya dengan gerakan sedikit. Seumpamanya nah, pakai siwak kalau imam lagi baca Al-Fatihah salat maghrib seumpamanya Bismillahirrahmanirrahim, makmumnya baru sadar belum pakai siwak lagi. Siwaknya di kantong diambilnya, sekali gesek, berdiamnya, gesek lagi, baru masukkan lagi, baru taruhnya. Itu harus ada jedanya. Nah, itu yang pertama. Apabila, yang pertama dengan gerakan yang sedikit, atau kalau gerakan sedikit ketika gerakan 1 berdiam 7 detik, gerakan kedua berdiam 7 detik, gerakan ketiga berdiam 7 detik. Nah, itu yang sedikit dengan gerakan sedikit, atau melakukannya dengan gerakan banyak namun tidak berturut-turut. Kayak mana caranya? Contohnya, imamnya baca Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Oh iya, belum pakai siwak lagi. Ambil 1, 2, stop dulu, dua gerakan aja. Yang membatalkan siwak itu 3 kali gerakan berturut-turut. Kita bergerak 2 gerakan berturut-turut. 1, 2, diam 7 detik. 1, 2, diam lagi. 1, 2, baru masukkan 1, 2, taruh lagi. Selesai. Itu caranya. Jadi kalau mau gerakan sedikit, 1 diam, 1 diam, 1 diam. Kalau mau gerakan banyak, 1, 2 diam, 1, 2 diam lagi. Yang penting tidak 3 kali gerakan berturut-turut. Paham? Baik. Kalau seumpamanya Bang ulun guru ya gatalan guru ya bakudisan di pinggang bakudisan. Nah, bakudisan pokoknya kalau kada begaru gue kada khusus sembahyang. Harus kan Allahu Akbar. Wah, sini kemana-mana begaru. Maka buat orang yang bakudisan, bukan mantan kudisan ya lo. Buat orang yang berkudisan, maka dia itu diperbolehkan bergerak banyak. Nah, kenapa? Karena itu sudah masuk di dalam uzur. Nah, atau seumpamanya kayak orang kedinginan ya lo. Subuh-subuh sembahyang. Nyari apa? Bukan ini mau bergerak, bukan memang badannya sudah. Nah, atau ada juga orang pernah melihat, entahnya sengaja kan, entahnya kada lah, intinya badannya tuh bergerak sendiri boy. Ini bukan kedinginan, ini penyakit modern gitu nah. Jadi kayak itunya entah karena apakah HP-nya bergetar kan modelnya. Itu penyakit. Nah, kalau kayak itu beda cerita sudah. Ini buat orang yang normal. Maka yang membatalkan wudhu adalah 3 kali gerakan berturut-turut. Jikalau tidak 3 kali gerakan berturut-turut, itu 3 kali gerakan tidak berturut-turut, maka sholatnya tidak batal. Baik. Alhamdulillah sudah selesai bab siwak. Kita ke bab wudhu lagi. Bab 6 tentang wudhu nomor 57. Apa definisi berwudhu secara syariat? Jawabannya, wudhu adalah sebuah istilah terkait aktivitas membasuh anggota tubuh yang telah dikhususkan dengan niat yang khusus. Nah, jadi setiap kitab-kitab fikih itu ketika dia mau membahas suatu bab, contoh membahas air, maka yang pertama kali dibahas apa itu air. Mau membahas wudhu, maka yang dibahas pertama kali apa itu wudhu. Mau membahas sholat,
yang pertama kali dibahas apa itu begitu kitab fikih. Nah, sekarang kita masuk ke bab ke-6, yaitu tentang permasalahan wudu. Nomor 57, apa definisinya wudu secara syariat? Nah, bahasa simpelnya, apa itu wudu secara syariat? Wudu itu apa? Nah, jadi ditakoni wudu itu apa? Nah, ini jawabannya sudah. Apa jawabannya? Wudu adalah sebuah istilah terkait aktivitas membasuh anggota tubuh yang telah dikhususkan. Nah, siapa yang mengkhususkan? Syariat. Yang telah dikhususkan secara syariat dengan niat yang telah dikhususkan oleh syariat. Jadi wudu itu sebuah pekerjaan dengan membasuh anggota tubuh yang telah dikhususkan oleh syariat, dan juga dengan niat yang khusus yang telah dikhususkan oleh syariat. Paham? Itu wudu namanya. Kalau wadu apa? Nah, ada wudu, ada wadu. Wadu itu apa? Wadu itu wudu, tahu tadi sudah belum? Wudu itu sebuah perbuatan. Kalau wadu itu adalah air wudunya. Air wudu yang di dalam tempat atau yang keluar dari keran. Nah, itu namanya wadu. Sedangkan wudu adalah sebuah perbuatan kita berwudu. Itu jadi bedanya wudu dan wadu. Nah, baik. Nomor 58 lagi. Nomor 58, apa fadilah wudu? Jawabannya, Waradun Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yusbihu abadul wudu'a illa waqalallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Diceritakan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya beliau bersabda, tidaklah seorang hamba menyempurnakan wudu kecuali diampuni dosanya yang akan datang dan yang telah lalu. Baik, nomor 58. Nah, kebiasaan daripada manusia ini, setiap kali melakukan sesuatu pasti bertanya apa faedahnya. Ya, kalau memakai siwak apa faedahnya? Disuruh baca Yasin apa faedahnya? Pasti bertakun apa faedahnya? Nah, maka di sini disebutkan apa faedahnya wudu, fadilahnya wudu itu apa. Nah, maka jawabannya warada 'an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yusbiqu 'abdul wudu'a illa ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Artinya diceritakan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya beliau bersabda, tidaklah seorang hamba menyempurnakan wudu, nah wudu yang sempurna, tapi wudu yang permainan. Ya, kalau kayak kekanakan, nah wudu mendatangi ada air selesai langsung ya, buka permainan ya, itu yang sempurna namanya. Nah, jadi di sini tidaklah seorang hamba menyempurnakan wudunya kecuali diampuni dosanya yang akan datang dan yang telah lalu. La ilaha illallah. Kita mendengarnya biasa aja, oh dosanya lah. Tapi seandainya nanti di hari kiamat, ketika kita tahu betapa mudaratnya satu dosa yang kecil, betapa berharga ini dalil. La ilaha illallah. Kita cukup menyempurnakan wudu. Apa kata Rasulullah? Dosa yang akan datang dan dosa yang telah lalu Allah Subhanahu wa ta'ala ampuni. Bayangkan ya. Nah, baik. Dalam kitab Sahih Bukhari, hadis nomor 6562,
Di sana Rasulullah mengatakan, bersabda, paling ringannya azab. Rasulullah sebelumnya bersabda, siapa yang menyempurnakan wudhu, maka dosa yang akan datang dan telah lalu akan diampuni. Mendengarnya biasa aja. Kenapa? Karena kita tidak tahu hukuman yang paling ringan di neraka itu apa. Seumpamanya ada seseorang melakukan dosa yang paling ringan di dunia, tetapi tidak diampuni oleh Allah. Akhirnya apa? Dia digiring ke neraka, diseret ke neraka, disiksa di neraka. Apa siksa yang paling ringan di neraka? Nah, di dalam kitab Sahih Bukhari tadi, hadis nomor 6562, Rasulullah bersabda, inna ahwana ahli nar adzaban yaumil qiyamah, sesungguhnya azab yang paling ringan daripada ahli neraka di hari kiamat. Apa azabnya? Rajulun ala akhmasi qadamaihi jurmatan, itu seorang laki-laki di telapak kakinya, atau telapak kaki di telapak kaki, di kedua telapak kakinya diletakkan bara dari neraka. Paling ringan azab sudah. Diletakkan bara api, dua-duanya di telapak kaki diletakkan dua bara api. Bara apinya ini lain bara api di warung-warung sate itu lain. Bara apinya dari neraka. Baik. Jaramatan. Yagli minhuma dimaguhu. Saking panasnya bara api yang diletakkan di kaki tadi, otak ini menggurak. Tapi menggurak lah, mendidih. Bayangkan, ini paling ringannya azab. Bara api diletakkan di kaki, otak yang mendidih. Ayo, la ilaha illallah. Apa kama yaglil mirjal wal qumqam, seperti mengguraknya, mendidihnya tungku panci atau kalau betutup ketika menggurak, kayak mana tutupnya, kelopak kayak itu juga. Saking ngerinya azab itu di hari kiamat, itu paling ringan. Makanya betapa berharganya ketika Rasulullah mengatakan, siapa dia yang menyempurnakan wudunya, maka akan diampuni seluruh dosanya yang akan datang dan telah lalu. La ilaha illallah. Berharganya dalil ini. Cuma dengan syarat wudunya sempurna. Nah, insyaallah minggu depan kita akan belajar apa itu rukun-rukun wudu, fardu-fardu wudu, bagaimana cara berniat yang benar, apa saja yang wajib dibasuh, bagaimana caranya wudu sekalian mengamalkan sunnah-sunnah secara sempurnanya, supaya apa? Kita mendapatkan fadilah di hadis tadi. Siapa dia yang menyempurnakan wudunya, maka akan Allah ampuni dosanya yang akan datang dan yang telah lalu. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa kita. Allah Subhanahu wa taala angkat derajat kita. Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita di dunia dan di akhirat. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.